Tukal i mission story zak ding thu ahih leh missionary ahih kei leh nek zon nasep ci hi a, thupuak pen Renato hi in ah, amah pen Brazil gam pan hi in ah, kum 36 pha hi. Thai gam ah missionary sem dingin ah hong pai in ah, khatvei sun ihmun ah a tawlngak laitakin ah nupi khat hong pai in ah, "Nang kua na hiam?" ci-in ah hong dong hi. "Kei Renato hi ing, hih tengah lai hilh in ah, Manglai hilh in ah om ing," ci-in ah hong gen hi. Tua nupi nu'n zong, "Nang pen ka tapa hi ci ei, bangmah lunghimawh kei o, na kisap bangbang hong gen o, hong vak ding hi ung ei," ci-in ah hong gen hi. Tua ni Sabbath ni khat in ah tua nupi nu'n a lawmpa kiangah gen leuleu hi. Tua a lawmpa in zong, "Bangmah lunghimawh kei in, na nek na dawn ding ko hong huh hong sik ding hi ung, ko kiangah nisimin ah an hong ne in," ci-in ah itna veina tak tawh hong gen hi. Tua bang a gen tak ciangin ah Renato in zong lungdam takin le lamdang sa in ah hong sang hi. Kal khat kal nih amau kiangah an ne in ah hong pai in ah, tua ni khat in ah Renato in ah, "Hih mipa in ah bang hong gen nuam ai tam maw?" ci-in ah lungngai kawm in ah hong om laitakin ah, tua mipa in ah, "Renato aw, nang hih Thai gam nong paina pen missionary sem dingin hong pai na hiam, ahih kei leh nasem dingin hong pai na hiam?" ci-in ah hong dong hi. Ahi hangin ah aman bangmah dawng thei tuan lo hi. Khatvei hong dong leuleu hi. "Thai gam nong paina pen missionary sem dingin hong pai maw, ahih kei leh nasem dingin ah hong pai na hi hiam?" ci-in ah Renato kiangah hong dong leuleu hi. Tua bangin ah nih vei thum vei hong dot tak ciangin ah aman zong lamdang sa mahmah in ah hong om hi. Thai gam pen i theihsa mah bangin ah a nopci mahmah le ten nading, om nading mun a nuam mahmah, khualzin gamvakte i ut mahmah gam khat hi a, tuipi geite zong nopci mahmah in ah mite tampi tak vacation pai in ah khualzinna gam khat ahi hi. Tua mah bangin ah zong Pasian nasem missionary ta dingin ah zetna, a nasiat mahmahna, a tam mahmahna mun khat zong ahi hi. A kalkik Sabbath ni khat pen kikhawm dingin ah biakinn ah hong pai tak ciangin ah, pitek nupa khat in ah na muak in ah, hoihtakin ah na nohset in ah, dotnop le kihonop zong tampi tak om hi ta se mah leh, tua ni pen Renato panmun nei khat ahihna tawh buai mahmah ahih manin ah bangmah kiho man, kidot man hunte hong ngah lo hi. Tua hun man tak ciangin ah an nekna zong om in ah, tua an nekna sungah zong Renato pen an lam tawh kisai nasep ngah ahih manin ah tua an hawmnate ah hong buai mahmah in ah, tua ni pen zong tawlnga man lo in ah gim kisa pian kawmkal ah om laitakin ah phone hong lut in ah, tu mahmah in ah ka pa pen a cina ahih manin ah zato kipuak hi, hehpihna tawh sia aw, thu hong ngetsak in ci-in ah phone tawh kihopih hi. Tua khit a sawt lo mahmah in ah phone ging leuleu in ah, "Sia aw, ka pa si khin ta hi, bangci ding ka hiam, kei ka nu tawh bangci nuntak ding, ka nu bangci kep ding ka hiam?" ci-in ah a lungkhamna a dahnate tua mipa in ah hong pulak tak ciangin ah aman zong a cihnang thei tuan lo hi. Tua sihna tungtangah thugen dingin ah amah hong kipan hi. Pasian kammal tawh hehnepnate thangpi in ah bang pulak hiam cih leh, Topa Pasian in i thuak dahna kahna khempeuh hong mu hong theipa ahi hi. Amah a it mite kisapna khempeuh a nawlkhin ngei lo i Topa Pasian ahi hi ci-in ah Pasian kammal tawh tha hong pia hi. Tua sihvui a man khit lian tak ciangin ah tua nutate kem ding khoi dingin ah aman hong kamciam pia hi. Renato in ah bang pulak hiam cih leh, Thai gam kong paina pen nasem dingah hong pai ka hi kei hi. Pasian nasem dinga hong pai ka hi ci-in ah hong pulak khia hi. Pasian nasem ding ci-a a khensat a kipan na khempeuh ah Pasian zong makaih in ah zong ompih ngiat hi. Pasian nasem dingin ah hong pulakna mite in zong lamdang sa in ah nidang in ah i dot hangin ah bangmah hong gen thei lo. Ahi zongin ah tu-in ah a khensatna pen hong pulak tak ciangin ah mite in zong lamdang sa mahmah in ah hong om uh hi. Pasian ah hong sawlna peuhpeuh ah ka pai ding hi, koikoi koi ah Pasian in hong sawl ahih peuh leh sem in ah bawl in ah ka om ding hi ci-in ah aman a lungsim ah ngaihsutna pen hong genkhia in ah, Pasian in hong sawlna munmun ah ka pai ding a, ama deihna bang ka nungta ding hi ci-in ah a khensatna tawh a nungta mi khat zong hong suak lai hi. Tu-in ah Renato in ah hih nasepna pen Adventist volunteer te tawh kizop dingin ah khensatna hong nei ta hi. Tua ahih manin ah Renato mah bangin ah Pasian nasem ta dingin ah thungetna kisam hi. Eite i thungetsakna le huhna lunggulh in ah om uh hi. Tu quarter 13 Sabbath sumpite zong Thai gamah Renato banga Pasian nasem ta dingin ah i sumpite kipuak ding ahih manin ah i sumpi tawh i huh ding pen amaute in ah hong lunggulh uh hi. Tu quarter 13 Sabbath sumpi Thai gama om ahi missionary sem Renato adingin ah kipuak ding hi. Amah bangin ah Pasian nasem zong tampi tak om lai hi. Tua ahih manin ah i sumpite i sit het lo in ah Pasian gamzai nadingin ah piakhia in ah Pasian adingin ah mapang khawm ni ci-in ah tuni-in ah hong zawn nuam hi ung. Lungdam.